Hello sa tanan. Sa gatan-aw ani nga video. Tan-aw lang lag kuan scroll. Para sa imo pod ni. Dito kanagong kuan kanang sa mga pro. Sa mga pro ni. Mga legendary. Mga legendary nga labandero, labandera. Mga nana ba kanang kaagi kabalo nga kaagi na gid man kanagong time nga di mi malakayan kanagong say tulala ka kasi gakatawa ka habang galaba bago na to i-topic na kanang sa mga beginner bago na beginner sa goon ng panglaba dito dugay pa kay naman kasi parig paborot sa kwan bula sa pero kanagong topic kani siya nga kanagong nagian ako kanagong simpre pro na ta nga ana ba kanang manglaba ka nga kon manglaba kang feel the moment gani mo nga ikaw ra isa sa kalibutan nga lipay kay ka ana jay mo reaction mo ina nga reaction ba tapos kanang lipay kay kana tapos kanang kana mangud siya nga kuan na siya kanang nainamduman mo sa una do mga kaagi ni mo sa mga barkada ni mga kuan nga nagga-joke sila tapos wali kanang kuan nga na sila mga sipiat ikaw na sipiat na manunaan ko din mo nataga ka na slide ka napandol ka tapos kadaghanan sa tao nga tao yan nagot may muna na daw bang buwa nga to tapos kanagong kana po ng kuan kanang may mga crash dira crash kunuha yo kanang manunaan mo sa una kuan ka ba nang kuan kanang ni adto ni kuan kanang dili pa kanang giduol kasi mong crush nimo ginan ka nga kupahan mo cute cute kay ka ba dol sa god cute kay ka pero baho lang kag ilok ay nga butang ba nga nga kon sistema ng laba ka sa ano tawa ka ano lipay na pero napay kan isa nga kon ng laba ka nga tulala kabalo kagi ka na ang tulala ka laba ka tulala ka anak ka dugay kay mo man nang kom laba ka nga kan kanang may problema problemado kay no kay daghang kay labunon nga inana nga kuan ba inana nga kuan sistema nga kuan sistema inana nga kuan ng laba ka nga mga matulala problemado kanang bisa nga kuan na siya sabtunon di ba kanang nanam kuan kanang nakay gusto nga nimo buhaton to dili nimo buhat kay dagag labonon nakay kuan ba nakay mga kuan goal pangarap nang pangarap nimo nga wa nimo natuman pero kana padayon lang padayon sa ni isi mong gilabada aron ba padayon nga kato lang no peace daw padayon og laba